สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาทำเควสกันจิบแห่งความฝันอันเมามาย6 ชั่วโมง 11 นาทียังไม่ได้ทำเลยช่วงนี้ดูเหมือนร้าน Angel Share จะจัดกิจกรรมอะไรบางอย่างมีการที่จะได้รับปุ๊บนามบัตรด้วยไม่ได้แจกนามบัตรนานแล้วเนาะโอเคนำทางลูก้า Hello there. So, you must be the renowned traveler. Hey, don't forget about the equally renowned Paimon. Of course. Well, it just so happens that our tavern, Angel Share, is hosting a Bartender's Academy Week. I'm hoping the event might interest you. Basically, you'll have full access to all of our ingredients to mix cocktails or any other drink you please. As long as you refrain from being wasteful, you can enjoy unlimited refills for the drinks you create. Unlimited refills! Also, you'll be rewarded handsomely if the guests are happy with your drinks. What? There's even rewards? Where do we sign up? It's called an academy, but attendance is certainly not mandatory. And you don't have to make your decision right away. You're more than welcome to give it a try first. So, what do you think? Will you give the academy a try? Great. Then please, come on in. First, Charles will walk you through some basic techniques. Hey, I know you two. So what can I get for you today? เพิ่งเห็นนะว่าใช้วิธีว่าเข้าไปหา NPC แล้วก็ดีนะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมานิดๆหน่อยๆสวัสดีชาร์ลส์ Hey, Charles. Actually, we came to be bartenders today. Bartenders? Oh, so Luca roped you two in, did he? He's got quite a knack for that. You're certainly talented at handling difficult tasks. There's no doubt about that. But mixing cocktails is a whole different game. It's delicate work and requires a certain amount of finesse. Everything from the ratios of your ingredients to your mixing techniques could affect the final product. Don't worry, she's a fantastic cook. Cooking and cocktail making have a lot in common, you know. All right, I'll take your word for it. Oh, and one more thing. In a previous event, we had a student who arbitrarily mixed 3 kinds of hard liquor. Just one glass was enough to leave a customer passed out on the floor. So in light of that incident, we decided to no longer provide alcoholic ingredients to beginners. I hope you'll understand. Great. That just about covers all I have to say. You'll learn all the skills and techniques you need on the fly. หากต้องการที่จะผสมเครื่องดื่มแล้วก็ส่วนผสมหลักเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อรวมส่วนผสมที่ใช้ปรุงรสแล้วเติมวัตถุดิบลงไป3อย่างก็จะได้ส่วนผสมเครื่องดื่ม1 แก้วขึ้นมาซึ่งหากลูกค้าต้องการพิเศษเพียงแค่เติมวัตถุดิบที่ให้รสชาติอย่างที่เพื่อนต้องการก็โอเคแล้วล่ะเพียงกดปุ่มตามลำดับที่ถูกต้องตามคำแนะนำก็จะสามารถผสมเครื่องดื่มได้อย่างถูกต้องแล้วล่ะโดยหลังจากที่ผสมเสร็จแล้วก็ไปสู่ขั้นตอนต่อไปโดยอัตโนมัติทำการคลิกยืนยันเมื่อตัวเข็มชี้เลื่อนไปยังช่วงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องตามขนาดแก้วก็จะเป็นสำหรับเครื่องดื่มก็จะสามารถเทเครื่องดื่มลงไปยังแก้วที่เหมาะสมได้โอเคขอเป็นกาแฟ3 ช็อตก็แล้วกันกาแฟ3 ช็อตสูตรเกรวอลเล่ซัสเซสน้ำผลไม้สดที่หวานและสดชื่นเป็นการนำมาคั้นโดยไม่มีการเติมน้ำตาลเพิ่มเติมใดๆจึงนั้นมีความหอมหวานที่เรียบง่ายชาเครื่องดื่มที่ทำจากชาดำและนมมีรสชาติเย็นๆติดปลายลิ้นสคอร่าอัฟซูนโมเลตอาเล่
โกโก้เพสที่ผสมกับกาแฟและนมดูเหมือนได้ก้าวข้ามเข้าไปในจุ่มต่อมืดและแสนลึกลับแต่กลับได้พบสิ่งเย้ายวนแสนหวานอย่างคาดไม่ถึงอันนี้คืออะไรส่วนผสมคอฟฟี่กาแฟที่ผลิตด้วยกระบวนการที่ซับซ้อนเช่นการบดและการดริปทำให้รสชาติที่เข้มข้นและกลมกล่อมที่ชงจากวิชาภาพดีส่งมีความโดนใจจูสซันเซสเทียฝนใหญ่และอบอุ่นที่คัดมาอย่างดีถูกนำมาคั้นอย่างพิถีพิถันจนเป็นน้ำผลไม้ที่หวานอมเปรี้ยวถูกปากอันนี้คือน้ำนี่คือชาแล้วกาแฟนี่คือใช้วิธีการดริปมาโอเคต่อไปมิลค์นมนำเข้าจากการจัดหาเฉพาะที่มีรสชาติละมุนกลมกล่อมพร้อมรสชาติหวานติดปลายลิ้นแปลว่าผสมน้ำตาลสิFizzy Water ของเหลวที่เต็มไปด้วยฟองไม่มีรสชาติในตัวเองแต่เมื่อดื่มไปกับความซ่าๆเนี่ยโซดาดีๆนี่เองโอเค Cocoa Paste แปรรูปจากผลโกโก้มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สามารถเพิ่มรสชาติที่กลมกล่อมให้กับเครื่องดื่มได้ก็ประมาณมอคค่าคาราเมลอันนี้ของโปรดลุงเลย น้ำเชื่อมที่ต้มเสร็จแล้วสัมผัสเหนียวนุ่มให้รสชาติหวานอย่างมีชั้นเชิงโอเคเลมอนอันนี้คือเลมอนจริงนะไม่ใช่ลามนาบ้านเราเรียกลาม LIME ลามผลไม้สีสว่างสดใสบางครั้งรสเปรี้ยวจัดอันเข้มข้นอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แก้ไม่ถึงขึ้นมาก็เป็นได้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกสปาร์กิ้งคือซ่าหวานสดชื่นมิ้นใบของพืชที่ถูกตัดเด็ดออกมาสดๆเพื่อใช้ด้วยความเย็นสดชื่นให้กับเพื่อนส่วนใหญ่ก็ไว้โปะหน้านะโอเคแล้วต้องยังไงล่ะเนี่ยกาแฟ3 ช็อต2 3ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นกาแฟหรืออะไรมิลค์ต่อไปเขย่าตึงโหสวย This doesn't look like the drink they ordered. Just skip. แค่นี้ฉันจัดการเองกาแฟ3 ช็อตก็1 2 3แค่นี้เป็นอเมริกาโน่ว่ากันเถอะโอเคปลดล็อกแล้ว You're a quick learner. This tastes pretty good. Hyman agrees. This is amazing. That was just practice, though. On the job, customers often will have special requests for their drinks. ลุงบอกเลยการเปิดร้านกาแฟเนี่ยโคตรจะยุ่งยากวุ่นวายสุดๆถ้าเราทำตามสูตรที่มันมีอยู่แล้วมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าบางคนลูกค้าจะแบบอารมณ์เหมือนว่าเป็นเซียนกาแฟเงี้ยต้องการใส่นู่นนิดนี่หน่อยขึ้นมาก็จะนิดนึงแต่สำหรับคนที่ชอบมันก็ใช่นะแต่ลุงชอบเป็นคนกินมากกว่า Some may enjoy a stiffer drink, while others might prefer something more sour. Everyone has their own preferences. Adjusting the amounts of the ingredients is always the key. Hyman would like a caramel pine cone, extra sweet, in the biggest glass you have, please and thank you. Well, that's about all there is to it. But to become a truly exceptional bartender, in addition to mixing skills, you'll also need to master conversing with your customers. All right. In that case, you two can take this counter. If you have questions or need any help, just give me a holler. Class dismissed. Wait! Where's Paimon's caramel pine cone?
โอ้เทเลพอร์ตได้ด้วยโรซาเลีย Well, well, this is a surprise. I didn't expect to see you two behind the counter today. In that case, I'd like a death afternoon. Leave it to Kaya to make things difficult right from the start. Come now. I just wanted to see how she'd react. I admit I didn't expect to see you here today, Sister Rosaria. With so many demanding customers that frequent the tavern, I only thought I'd help the traveler gain some experience. There he goes with that smooth talk again. เหมือนจะหวังดี Don't get me wrong, I was only trying to be helpful. If anything, you should be thanking me. Now, how about we start with something simple, like a moonlit alley, for instance. Oh, and make it a large, please. I'll leave my drink up to you. Just make it a tea of some kind and not too big. Please, take your time. Waiting in anticipation. อุ้ยตายแล้วขอโทษกดเร็วไปโมลิดอาเล่โมลิดอาเล่นี่ต้องอะไรมีโคโค่1มิล1มีคอฟฟี่1มิล1แล้วก็โคโค่แพส1โอเคแก้วใหญ่คอฟฟี่1มิล1โคโค่1ต่อไป1มีคาราเมลป่าด้วยชาหอมๆเหรอชาหอมก็ต้องนี่มิวซะหน่อยจะเข้ากันไหมเนี่ย แก้วไม่ต้องใหญ่มากก็ต้องแก้วกลาง What is it, Rosaria? You don't like the drink? No, the drink you made me is fine. It's just that I rarely ever drink tea. The taste always reminds me of certain things. Ah, I presume you're referring to the church? Yes. The church once held an event that I couldn't attend, but Sister Barbara still saved some tea and dessert for me. The dessert had already gone stale, so she whisked it away when I wasn't looking. But the tea tasted just like this drink you made me. Boy, you're in rare form today, Rosaria. Sounds to me like Mondstadt's just gained another black tea lover. I'd prefer something a little stiffer. That depends. If I point out a few flaws, will you make me another one? I'm just kidding. I'd never subject you to such treatment. Gosh, Kaya sure is a tough nut to crack. You never know what he'll say next. How can you stand to drink with this guy, Rosaria? I don't really care what's going through his mind as long as we only talk about drinks. Besides, Kayad's only interested in people or things that intrigue him, whether that's you, the innkeeper here, or anybody else. Hey, how could you divulge so much about your dear old drinking buddy, You think I'm saying too much? Get over yourself. It's no big deal. I'm constantly surrounded by uptight folks day to day.
I prefer the easygoing atmosphere in the tavern. Oh, are we gossiping about people who take themselves too seriously now? Speaking of which, I know someone who could easily place in the top 3 most serious people in Mondstadt. As to their level of seriousness, well, let me put it this way. They probably wouldn't even flinch if I said that to their face. Are there really rankings for people like that? Of course. Just off the top of my head, there's a running list for the most consistent drinkers, hardest workers, worst cooks, or even biggest hoarders of dark secrets. Sounds to Paimon like Mondstadters have way too much time on their hands. Are there really that many people who don't need to work? ดีลุกสิจะใคร But what about Paimon? Is there a category that Paimon can be ranked as high as her? Why, of course. How about... best bartenders. Really? That's great! Our names will be remembered together forever! Well, I must admit, the atmosphere you bring isn't half bad. You can say that again. Just looking at these two brings a smile to my face. Good bartenders create a nice atmosphere and get people in a good mood. You know, like a mascot. So I guess there's really no contest for the title of Best Bartenders. Huh? Nothing. Thanks for your hospitality. Yeah, I should be going too. By the way, that black tea tasted great. I'll try to make some for myself in the future. If I can manage to get up early enough in the morning, that is. Until next time. ก็บ่ายดีสนุกดีเนาะเดี๋ยวต้องไปคุยกับดิลุกกับโจนาสดูนี่ก่อนสูตรเครื่องดื่มโอเคขอถามหน่อยมีใครเห็นหัวหน้าเคย่าบ้างไหมบางคนก็เรียกไก่อ่านะคุณเคย่าน่ะเหรอเธอต้องไปถามที่ร้านเหล้าดูแล้วล่ะเพิ่งมาใหม่นะสิสู้เขาล่ะโอเคนี่คือดิลุกเมื่อกี้ฉันเห็นคุณดิลุกเดินเข้าไปในร้านเหล้าอย่างเร่งรีบโอ้วันนี้เนี่ยท่านมาชงเหล้าเองเลยเหรองั้นฉันต้องไปดูสักหน่อยแล้วมาช่วยเป็นฉันด้วยสิรางวัลเกรดก็ดีนะโอเคน่าจะทำไม่ทันแหละได้เท่าที่ได้แล้วกันคุณลุงร้านวายที่น่ะดิลุกOh, it's Master Diluc! What brings you here? Do you have nothing to do today? Me? Nothing to do? Don't count on it. I heard you two were working as bartenders, so I thought I'd drop by to see how you're coming along. Wow, you really do catch wind of things quickly. So, tell me, how do you like being a bartender? Yeah, it's still a little too early to tell. We haven't been at it for very long. Just tell me your initial feelings. Excited, confused, anything. How does it feel to be a bartender? I see. Hey, didn't you want to ask Paimon too? Paimon's initial feeling is, drinks taste good. Good. I'm happy for you. Now, could you make me a Gray Valley sunset then? I'll leave the size up to you. Great. Take your time. แม่คุณชายแบบดิลุกนี่แบบ
ต้องแก้วกลางนะใหญ่มากไม่ได้3 ช็อตมันแก้วใหญ่ไม่ใช่เหรอNot bad. Not bad at all. It's all about the ingredients. If the fruit are fresh and juicy, then the drink will naturally be sweet and tasty without adding anything extra. Sounds like I should thank the soil of Mondstadt. It just so happens that Grey Valley Sunset is the first drink I ever mixed. I was still quite young. My father laid out several ingredients and told me to experiment with them. No requirements and no instruction. In hindsight, he probably just wanted to test my creativity. In the end, I just made a glass of fruit punch. Much like this one. Oh? But why fruit punch? My father was equally surprised. I didn't really put much thought into it. I just figured that it would taste sweet. Looking back on it, I was so young and naive. Oh? I never thought about it, I suppose. My father didn't say a word at the time, but thank you. By the way, there's something I'd like to give you. But I suppose it's better to wait until you have more experience with your bartender job. I have no doubt that you'll do very well. And Paimon will, be rooting for you. Very well. Then, I look forward to seeing your good work. See you around. Come back soon when you have a minute. เดี๋ยวไซมอนร้านเขาเองนะ โอเคเยอะแยะไปหมดเลยรวดเดียวโอเคดูชั้น2สิมีใครบ้างตึงไม่มีใคร โอเคแปลว่าคงอยู่ข้างล่างหมดแหละปู่นี่เองที่เห็นก็เล่าเรือกันมีจีนมีคู่รักจีนกับลิซ่า โอเค Zhongli? นั่นสิ Ah, traveler. Good to see you. I trust you are well? Wait, Zhongli, what are you doing here? If I am to roam about the world, then I certainly mustn't limit my destinations. The free and prosperous land of Wind is as splendid a place to visit as any. And it's quite a pleasant surprise to run into you here. One misty garden, please. I take my tea strong, thank you. Misty Garden ค่ะด้วยสูตรหน่อย Misty Garden ชาดำชั้นดีที่หวานกลมกล่อมน้ำชาที่มีแรงเรากับหมอกพยายามมาที่อัสดงเข้มข้นถึงแก่นแท้ของชากลิ่นหอมที่ฟุ้งอบอวลเชื่อถือคนมากมาย
ลุงเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเบอร์หน่อยจะไม่ทำก็ไม่ได้ วันสุดท้ายแล้วไม่ไหวอยากทำมันสนุกดีนะ เดี๋ยวลุงทำอะไรผิดเข้มอ้าวใส่4 ช็อตดูสิเป็นไงหรือว่าบั๊กตึงโอเค4 ช็อตต้องมากปกติช็อตหนึ่งSorry to keep you waiting. The tea is clear and glows with a pleasing hue. Its richness is complemented by a floral and fruity fragrance. Exquisite. Wow. So Zhang Li is even super knowledgeable about tea. ไปมอน Usually just gulps down the tea and says something simple like, yummy yummy in Paimon's tummy. Mindfully savoring the tea shows due respect to the person that brewed it for you. Tea of good quality is hard to come by, and those capable of brewing tea according to the occasion and emotions, even more so. Oh, Paimon gets it now. So, could you teach Paimon how to savor tea like you do? It seems you smell it first and drink it, right? That's correct. Every type of tea is unique. The more you drink, the more you will understand the subtle differences. Smelling the aroma will reveal the quality of the tea. Lower grade teas emit a musty and seemingly scorched scent, whereas ones with a delicate yet soothing aroma are usually of a higher quality. If you want to be more particular, according to Liyue ancient tradition, you could acquire a vintage goblet, which is used specifically for examining the aroma. Oh no! All this time Paimon's been missing out on her tea! Not to worry. Knowledge is vast. It's never too late to learn. As a beginner, you can try this method. First, observe the color. Then smell the fragrance. And finally, take a sip. Remember, you can understand anything as long as you approach it in the proper order. Chaoying village in northwest Liyue is famous for their tea industry. It would be well worthwhile the visit when you get the chance. What I shared with you today are mostly my own habits as an old-fashioned Liyue local. Each region has its own tea traditions and culture. One should always respect the conventions of the local region. Paimon gets it, but whether Paimon can remember it all is another story. Thank you for such excellent tea. It made my trip out here all the more worthwhile. If you ever come to manage a tea house, I will certainly be a regular. Well, we're already pretty busy. I don't think we'll have time to manage a side hustle at a tea house. Regardless, you have my complete support. Let's call it a day. I won't take more of your time. All the best with your new pursuit. อยากจะกดแล้วเรื่องจ่ายเงินเดินทางปลอดภัยแล้วกัน Ah, yes. The bill. Just put it on Wang Sheng Funeral Parlor's tab. As usual. Of course. Take care. Give our regards to the director. สำหรับเควสจีบความฝันอันเมาหมาย EP 1 ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกัน EP 2 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีช็อตโอเคลงขึ้นตรงนี้ต้องแก้วเล็กหน่อยถึงจะดีสวย This doesn't look like the drink they ordered. Just give this one to Paimon and try making another. อ้าวผิดยังไงล่ะเนี่ย